我叫霍俊明，我是一名汉语教师志愿者。今天的这个活动是为了庆祝中国新年。我们舞龙，然后今天我在 Pontiel， 然后教了中国太极、太极拳、太极扇，当地人民都特别的喜欢。想尝试喝不同的茶，然后写毛笔字。Maen nhw'n dweud bod bywyd llong fath a siwrne rwyl a'n fri. Hawdd i'w gweld yn hwylio heibio wedi mynd mor hawdd ei cholli. Beginning of this new year, we say that with the blessing from Year of the Dog, we can have this protection. We should build a much stronger relationship with friendship, with trust, and we can forge forward. 新年快乐！新年快乐！新年快乐！新年快乐！